الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьас киназулго Аллагьасул рукъалъе гьабураб зиярат къабул гьабеги. МутагӀилзабазул, гьалбадерил, тӀаде рачӀарал гӀалимзабазул, гьазулги нилъехъе рачӀараб зиярат гьазулги къабул гьабеги. Сапаралъ унезе нухалги ритӀеги. Цинги гьаб гьадин нилъ кӀодо гьарурал, нилъер хӀурмат гьабурал, нилъер адаб гьабурал Аллагьасги нуж кӀодо гьарегиха. Цинги, машаллагь, гьалеха баракат. Гьале цинги алжаналъул агьлуялъухъ балагьизе бокьани, мутагӀилзабазухъ балагьейилан абула. Жакъа мутагӀилзабазул цӀун буго нилъер машгид. Иншаллагь, нилъее росде баракат камиларо. ГӀелму цӀалулев чи росу къотӀун анани, росдал хабал агьлуялдаса 40 къоялъ гӀазаб нахъе борхунин абула. Гьединаб жо буго, цинги Аллагьас баракат щвайгиха. Гьанже гӀемерисел тӀаде рачӀарал мутагӀилзаби ругелъул, цо дагьа мутагӀилзабазда хурхараб жо бицина. БатӀаго гӀелмуялъул хиралъи бицине кколел чагӀи мутагӀилзаби рукӀинищха, гъо хиралъи лъалари ани гъол инаанищха рукӀарал цӀализе. Гъозда мутагӀилзаби нужеда цинги нужго ругеб нух, щиб нухали бичӀчӀизе, гъолъе шукру гьабизе лъазе бицина цо жоха. ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, МухӀаммад ЯгӀсуб, ХӀусен МухӀаммад ГӀури, ГӀуриса устарасухъе хъвалеб буго кагъат. Росул вукӀун вуго цо вас, гӀелму цӀалулев, цохӀо вугев жо, дов хвараб мехалъ, хъвалеб буго досухъе кагъат. Я дир васила ХӀусен МухӀаммад, жинца духъе зигара гьабун кагъат хъвалароанилаха букӀараб, дур вас хунин абун, гьеб зигара гьабизе аварагасул суннат букӀун гуреани. Зигара бай аварагасул суннат букӀиналъ хъвала бугила жинца гьаб. Амма жинца дуда зигара гурелаха дир вас бала бугеб, жинца дуда баркула бугила, дур вас хвей дуда. Гьанже жуца хӀисаб гьабеха, чи хвей кигӀан захӀматаб жо букӀуне, цинги лъимер хвей кигӀан захӀматаб букӀуне, лъималазда гъорлъ вас хвей кигӀан захӀматаб букӀуне, гӀолохъанчи хвей кигӀан захӀматаб букӀуне, цохӀо вугев хвей кигӀан захӀматаб букӀуне, гӀелму цӀалулев хвей кигӀан захӀматаб букӀуне. Гьеб жо жинца дуда баркула бугила, цинги зигара балайчӀила дур вас хвей. Цинги щай абунанила, цо гьитӀинаб ургьибго хун къватӀибе бачӀараб лъимералъул пайда чиясе ахираталда лъикӀаб букӀунин, гьеб гьедин лъимер хвей жиндие бокьинин абун бугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. 100 васги гьавун, гьев 100 вас Аллагьасул нухда гъазаваталъ вагъизе витӀизегӀан. 100 васги гьавун, гьев 100 вас Аллагьасул нухда гъазаваталъ вагъизе витӀизегӀан, цинги ургьибго хвезеги хун къватӀибе бачӀараб лъимералъул пайда цӀикӀкӀун букӀинила ахираталда чиясе. Цинги щайилав аварагас абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ургьибго хвезе хун къватӀибе бачӀарабилан абун? ليدل الأدنى على الأعلى, гъодигӀан гьитӀинаб рухӀи бугеб жоялъул ГъодигӀан кӀудияб кири бугеб мехалъ, цӀикӀкӀараб рухӀи бугеб лъул кигӀан кӀудиябдай букӀуна абун бичӀчӀизе абураб жо бугила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьедингойила жинца дуда баркулила дур васасе хабалъ лъикӀал мугӀалимзаби, Аллагьасул малаикзаби. Аллагьасила дур васасе гӀилму цӀалулев вас хвараб мехалъ, гӀилму цӀалулев чи хвараб мехалъ, гьесие кьолила малаикзаби, гьес цӀалулаго нуха хутӀараб гӀилму рагӀалде щвезабизе. Гьевги махӀшаралде вахъунила тӀубарав камилав гӀалимчилъун. Гьебги баркулила жинца дуда. Цинги гьединго гъобуха загьирияб гӀилму цӀалулев чи, батӀинияб гӀилму хӀалтӀулев тӀарикъаталъул мурид хвараб мехалъ, досиеги кьолила малаикзаби хабалъ, досул тарбия рагӀалде бахъинабизе, довги камилав муридлъун вахъунила цинги махӀшаралда. Гьединго жинца дуда баркулила аварагасда релълъенлъи, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьебги баркулеб буго жинца дуда. Щибила гьеб релълъенлъи? Аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, васалги хун, ясал рукӀанилаха нахъе хутӀун, гьеле гьей васал хвеялъулъ, васалги хун, ясал нахъе хутӀиялъулъ, гьелъулъ аварагасда релълъун вугила мун. Гьеб релълъенлъиги, аварагасда релълъенлъи сундулъ батаниги, гьеб цӀакъ кутакаб жо бугилаха, гьеле гьелъулъ аварагасда релълъенлъи гьебги баркулила жинца дуда. Цинги гьеб гӀилму цӀалулаго хварав чийила, гьев чи шагьидлъун холила. Гьеб шагьадатги баркулила жинца гьесие. Цинги гьединаб жо буго гӀилму. Амма ха, лъимал, мутагӀилзаби, гӀилму кӀиго батӀияб букӀунаха. Цо загьирияб букӀуна гӀилму. Цинги гьаниб жаниб нилъер жамагӀаталъ лъазе рукӀине гьал хӀафиззаби руго цоял. Цо группа хӀафиззабазул буго ЧӀараса бачӀараб. Цо гьаниб мадрасалъа бачӀараб гӀалимзабазул буго. Цинги гьеб гӀилму, мутагӀилзаби, кӀиго батӀияб букӀуна, цо загьирияб букӀуна гӀилму. Гьеб нужеца цӀалулеб гӀилму ккола гьеб, загьирияб гӀилму. Как кин базе кколеб, кӀал кин кквезе кколеб, хӀалал-хӀарамаб жо щиб, гӀадамазда гьоркьор рукӀа-рахъин кин гьабизе кколеб, Аллагьас кинал нилъеда рукӀайин абун бугебали лъазабулеб гӀилму, гьеб загьирияб гӀилму. КӀиабилеб батӀинияб гӀилму буго. Гьеб батӀинияб гӀилмули абула нилъер нафсалъул хӀалал, нилъер ракӀалъул хӀалал, нилъер рухӀалъул хӀалал, нилъер жанисеб рахъалъул хӀалазул гӀилму. Кинал унтаби ракӀалъул рукӀунел, чӀухӀи гӀадинаб, хӀалхъулъи гӀадинаб, жахӀда-хӀусуд гӀадинаб, цинги рияъ-сумгӀат гӀадинаб, ширк-нифакъ гӀадинаб, гъолъул кинал заралал рукӀунеб, гъоб кин лечить гьабулеб, гъоб лъица лечить гьабулеб, сун кинал дараби гъолъул рукӀунеб, гъолъ кинал гӀамалал, нилъер гӀамалал гӀибадат рухӀулеб, хвезабулеб, гьалда абула батӀинияб гӀилму. Гъоб боржунеб жоялъе хӀинчӀалъе кӀиго кваркьи гӀадин къорогӀун гьаб кӀиябго гӀилму. Цо кваркьи букӀун хӀинчӀ боржуни? Боржунаро. Элъ цояб букӀун тӀубаларо. КӀиябго гӀилму къорогӀун. Цинги Гьеб жо ккола цинги тӀарикъаталъул гӀелмуялде абулеб жо, гьеб батӀинияб гӀелмуилан. Нилъедаго лъачӀого, бищунго, цинги гьедигӀан хирияб жо буха гӀелму, гьедигӀан хирияб жо мутагӀиллъи, гьедигӀан хириял чагӀиго гӀалимзаби. Гьеб гӀелмуялъе хирияб жо Аллагьас бижунго батиларо. Амма гьелда ракъараб рискги опасностьги букӀуна гӀелмуялда жаниб. Щай? Бищунго гьагъал батӀиниял унтабизул бищун опасный унтаби жинда гъорлъе рачӀунев чи вукӀуна гӀелму бичи гӀалимчи. Щай? ГӀелму буго кутакалда цинги гӀадамаз жиндир уважение гьабулеб жо, авторитет чиясул гӀадамазда гьоркьоб бачӀунеб жо. Гьале хьулин нуж рачӀунеб ман нижеца жамагӀат бакӀарана нужее гьани. Нижеда лъан гӀелмуги щиб жо, гӀалимзабиги щал, мутагӀилзабиги щал, баракатги щвезе, нужги рихьизе. Цинги гъолдалъун чиясе кутакал нафсалъе бокьулеб жо букӀуна жив кӀодо гьави. ЧӀухӀи, живго лъикӀ вихьи, цоги гъол гӀелму цӀаличӀищай гӀодорегӀан рихьи. Гьагъадиналъул ругел сипатал бищун цӀикӀкӀун рачӀуна гӀелму цӀалулев чиясда жани. ГӀалимзабазда жани бищун цӀикӀкӀун рукӀуна. Гъозие гъоб тӀарикъат бищун цӀикӀкӀун хӀажалъула. Ункъабго мазгьаб камилго рагӀаркьелъун лъалев вукӀаниги, ункъабго тӀехь, Къуръан, Таврат, Инжил, Забур ракӀалъ лъалев вукӀаниги, устар кквечӀого чиясе гӀолар. Щай? Дов жо загьирияб гӀелму бу, гьаб жо батӀинияб гӀелму бу. Цинги ШагӀранияс абулеб буго: «إذا أراد الله بعبد خيرا», Аллагьасе цо жиндир лагъасе лъикӀлъи бокьараб мехалъ, «جعله من المصدقين لأولياء الله تعالى فيما جاءوا به». Аллагьас гьев гьавула жиндир вализаби ритӀухъ гьарулездасан. Жиндир вализабазда божулев, гъоз ритӀухъ гьарулев, гъол къабул гьабулев, гъоз абулеб, гъоз гьабулеб жо, тӀатӀас щаклъи жиндир бачӀунарев чагӀаз чилъун гьавула гьев чи. Цинги бищун أشقى الناس, бищун талихӀ къварал гӀадамалин абун хъвалеб буго тӀахьазда, жодода тӀарикъаталъул агьлуялъул, Аллагьасул вализабазул, устарзабазул гӀайибал рихьулев, гӀайибал рицунев, гӀайибал цӀехолев, бищун талихӀ къварав чилан хъван буго тӀахьазда. Цинги щайгурелъул бищун Аллагьасе рокьулел чагӀи рихин, гьеб жо талихӀ къваригӀун букӀинарищха чиясе? Цинги гьединлъидал, лъимал, нуж берегиха гьеб гӀелмуялдалъун, гьеб Къуръан лъазабиялдалъун, цинги нуж гуккизе гуро. ГӀелму цӀалулев чи кӀиго батӀиев вукӀуна. Цо вукӀуна гӀелму цӀалулев дин мурадалда, дин къоригӀун, Аллагь къоригӀун. Цо вукӀуна гӀелму цӀалулев чи дуниял мурадалда, дуниял къоригӀун. Кин? Жиндие дибирлъи, мударрислъи щвезе, гъубасан жиндие зарплата щвезе, гӀадамазул садакъа-хайрат щвезе, гӀадамаца жив кӀодо гьавизе. Цинги гӀадамал жиндихъе рачӀине, гӀадамазул внимание, пикри жинде буссине, жив гӀадинал чагӀазаса, кьерилазаса цеве тӀезе. ГӀемераб шайтӀан иблисхъулъ хӀалтӀулеб бакӀ бугебха. Гьеб мурадалда цӀали гӀемер цӀалулев вукӀуна. Цинги гьале гьаб дуниял мурадалда гӀелму цӀалулев чи, гьав чи халкъалъе питна вуго гьав чи. فما يفسده أكثر مما يصلحه. Гьес битӀизабулеб, къачӀалеб жоялдаса хвезабулеб жо гӀемераб букӀуна. Гьелъ абула, فتنة عظيمة للجاهل المتنسك وأكبر منه عالم متهتك. КӀудияб питна, балагь буго гӀелмуги гьечӀого гӀибадат гьабулев, жагьилго гӀибадат гьабулев чиясе, гьесдасе кӀудияб питна буго, пасалъи буго, гӀелмуги букӀун, ва бугеб гӀелмуялда гӀамал гьабуларев, ва гӀелму жинца Аллагьасе гӀоло цӀаличӀев гӀалимчиясул, гьелдасе кӀудияб питна буго. Щай? Щай гурого гъосе, гъоб гӀелму цӀалиясул гъосул мурадал рукӀиндалха, хасал мурадал. Гъол мурадал тӀурачӀеб мехалъ, гъов чӀоларо. Мун сордоги хвезабун, цинги магӀишатги гьабичӀого, цинги эбел-инсуца гьадинан нахъасан поддержкаги кьун, цинги чамали соналъ чияр росда къватӀивги вукӀун, цинги хъизан-рукъги гӀагарлъиги бихьичӀого, дуца гьаб сундуе гӀоло гьабун буй? Хъулухъги щвезе, гӀарацги щвезе, дуниялги щвезе, гӀадамазда жаниб уважениеги щвезе, гьал жал дуе щвечӀеб мехалъ, дур гьабурабщинаб жо гӀадада хвеларищ? Дуца гъоб балагьула. Мун лъугьуна мун вихьизавизе. Дуца пуланав дибир какизе ккола. Дуца муфти какизе ккола. Дуца гӀалимзаби какизе ккола. Гьес бицунеб жо гьедин гьечӀо, гьаб гьадин буго гьаб. Гьаб дида цӀикӀкӀун лъала, дун вачӀин ккола гьеб бакӀалде, гьесда лъалеб гьечӀо гьеб. Дун виччай гьеб бакӀалде абураб жо бичӀчӀизабизе ккола дуца гъосда. Гьале гьагъа питна гьабула. Аллагьасе гӀоло гӀилму цӀаличӀеб мехалъ. Аллагьасе гӀоло цӀалараб мехалъ, ас жинтаго лъараб жоялда гӀамал гьабиги, лъачӀезда малъиги гурого, асе я хъулухъ къваригӀун букӀунаро, я гӀарац къваригӀун букӀунаро, я гӀадамаца уважение гьабизе къваригӀун букӀунаро, я гъолдалъун гьав чӀухӀуларо, я кьелиласа цеве ккезе къваригӀун букӀунаро асе. Асе дин мурад буго асул, Аллагь мурад буго асул. Цинги гьединлъидал Аллагьас гьединаб бацӀцӀадаб ният бугезасан гьареги, хаматализаби нуж. Гьаниб цо кӀиго рагӀи абизе хьаргаби вугев мадрасалъул мугӀалим ГъазимухӀаммад вахъа цеве. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Аллагьас баракат лъезабеги, Аллагьас къабул гьабеги гьабураб мажлисги. Аллагьас гьадинан кидаго данделъизе хъван релълъун батайха. Гьаниб цо дагьаб жо хъван буго, ХӀасаница гьабураб цо тарбия, гӀадамазда хурхараб цо жо, цо кӀиго рагӀи абин абун, халатги гьабиларо. Нилъеца лъималазе кьезе кколеб тарбияха. Гьанже тӀоцебесеб борцанани нилъеца, нилъее тӀадкъараб как буго Аллагьас щуго как. Гьанже гьаб щуябго какил нилъеца балеб, хӀакъикъаталда балеб как ккола ункъо. Щайин абунани, ГӀемерисеб нижер росулъги букӀун гъов, гӀемер нужерги батила, гӀемераб гӀолохъабазул гьоркьоб букӀун жо буго. ХӀалтӀи-пишаялда дора гьанир гьечӀел чагӀи тӀаде рахъула, цинги микьго тӀубармалъ, анкьго, цинги ичӀго тӀубармалъ рорчӀула цо-цо чагӀи. Балагьула сагӀтихъ, цинги батула кватӀун как. Гьанже кватӀун бугила гьаб, цинги хадуб жеги дальшеги кьижула, цинги къалъуда бецӀцӀун балинан абула. ХӀакъикъаталда гьеб как, цинги кинаб как гьесул букӀина. КӀудияб мунагь буго гьеб жо. Гьанже балеб как ункъо кколеб ва хӀисаб гьабураб мехалъ. БецӀцӀун балеб бугелъул ункъабилеб, щуабилеб как. Жеги дальшеги кьижулаго, цинги итак-итак борчӀун бугилаб жиндир. Гьанже борчӀараб мехалъ, гьанже къалъуда тӀадвахъана, жеги дальше кьижула, гьеб мехалъ жинца балилин абуха. Гьанже цоги живго вахъула тӀаде. Живго вахъараб мехалъ жиндир аскӀойги хъизан, лъимал гъол рахъизаризе кӀочон толеб буго. Живго мадрасалда унев вуго, живго цинги жиндирго хӀалтӀи-пишаялда унев вуго, жиндир хъизан, лъимал щиб гъоз гьабулеб бугеб, щай гъол тӀаде рахъулел ругищ, как балеб бугищ, гьеб жо нилъеца кутакалда кӀвар гьечӀо толеб буго. Аварагасул хӀадис буго: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Жо щивав цояв вехь вуго, гьев вехьасда цӀехезе вуго жинда гъоркь бугеб агьлуялдасан, ай, гӀиялдаса цӀехезе вуго. Ай, рос вуго жиндир хъизан-лъималазул вехь, имам вукӀина жиндирго росдал гӀадамазул вехь, районалъул имам, районалъул щибаб жоялъул вехь вукӀун. Гьанже гьединан нилъеца гьеб толеб бугонани, гьеб жо къиямасеб къоялъ нилъеца цӀехезе вуго Аллагьас. Гьанже нилъее гьеб кинабго жоги гьабун, гьедин лъималаз тарбияги кьечӀого, тӀаса-масаги тун, нилъеца бокьараб жоги гьабун, нилъее рокьулел руго цинги лъимал, лъикӀал лъимал рукӀин нилъер. Гьедин букӀунищ гьеб? БукӀунаро. Щайин абунани, мисалалъ босун, васас гӀемерисеб мисаллъун босулеб жо букӀуна инсул мисал. Инсуца хъалиянги бухӀулеб бугонани, инсуца цинги бокьараб хабар гьабун, дагӀба гьабун, чӀужугун гаргадулевги вугонани, хадув эмен кигӀан гаргаданиги, щиб дуца хъалиян те, гьеб бухӀуге, гьеб цинги цӀаге, гьел цинги шпак бугонаниги, гьеб цӀалеб сунтӀулел жал ругонаниги, гьел жал гьаругейилан абун, кигӀан гъос гьабун абунаниги, щиб жинцаго бихьизабулеб буго гъосда. Инсуца васасда бихьизабулеб буго, эбелалъ ясалда бихьизабулеб буго пример. Цинги имам Гъазалияс рагӀи буго, цинги «لسان الحال أنطق من لسان المقال» абун. Бицунеб, нилъеца бицунеб жоялдасаги нилъеца гьабураб гӀамал, тӀабигӀат гьеб кутакалда рекӀелъ бесулеб букӀун гӀадамасул. Нилъеца вазда цебе цо жо гьабураб мехалъ гъов цӀикӀкӀун босула гъоз. Нилъеца цо жо гьабугейин абунани, нилъеца цо жо гьабейин абун абиялдасаги нилъеца бихьизабун гъозда цебе гьабунани, гьеб цӀикӀкӀун гъоз босула. Гьанже лъимал лъикӀал лъугьизе кканани, гьеле гьеб нилъеда лъазе кколаха нилъго примерлъун рукӀине. Нилъго примерлъун гьезие гьечӀонани, гьеб жо нилъеца кигӀан жо гьабунаниги лъугьунаро. Гьеб тарбияги кьечӀого, гьединан нилъги лъикӀ гьечӀого, гьанже гьеб ахиралда киб буссунеб? Гьеб ахиралда буссунаха цинги гъобго хъалиян цӀаялдеги, наркотикалдеги, гьеле гьел лъималаз адаб-хӀурмат гьабунгутӀиялдеги, лъимал данде рахъиялдеги. Гьеб мехалъ гьелдаса хадур нилъ рекерула савабал хъвазе. Савабал хъвазе цинги доб Дербенталде, Хазаралде, жундузул гъаяб бугин абун доб цӀализе. Гъоб гьелъул проблема гуро гьеб, гьеб буго гьеб проблема тӀоцебего доб къоялдаса бахъун дуца бихьизабичӀеб пример. Хадуб лъугьараб жо гуро гъоб. Гъобо дуца бихьизабичӀого пример, гьел дуда хадурилъун, нилъеда хадурилъун, эбелалда ясда хадурилъун, вас инсуда хадурилъун, гъоз гьабулеб бихьун, вагь, дица иш гьабизе бегьуларо дир инсуца гьабулеб мехалъ, абула гъос. Гьеб мехалъ нилъ доре рекерун, гьанире рекерун абун нилъее гьелъул цинги цӀакъ кутакалда дагьаб гурого пайда кьолароха. Гьеб мехалъ гъолъ рачун цинги уважение гьабунгутӀиялдеги чӀахӀиязехун, лъимал гӀисиназда гурхӀунгутӀиялдеги, цинги хъачӀлъиялдеги, гьеб кинабго жо рачула. Гьанже имам Абу ХӀанифаца, Абу ХӀанифа имамаса кьабула цо чияс гьурмалъ, цо къоялъ кьабула цо гьурмалъ. Гьанже имам Абу ХӀанифас абула: «Я, дир вац, дида кӀола, дида кӀола дудаги кьабизе. Но дица гьеб жо гьабизе хинчӀоха». Хадубги абула гъос: «Я, дир вац, дида кӀола шаригӀаталъул судьясухъеги вачун, гьесдаса къисасги тӀалаб гьабун, гьеб цинги къисасги чӀезабун, дудаса къисас босизе кӀола дида, но дица гьебги гьабизе хинчӀо. Я, дир вац, дида кӀола къиямасеб къоялъ, Аллагьасда цеве чӀвараб къоялъ, гьеб дуца дида кьабараб жоялъухъ мун жужахӀал рехизе. Дица гьебги гьабизе хинчӀо. Гьеб мехалъ абула гьас: «Я дир вац, дуда лъай, дие Аллагьас ихтияр кьунани алжаналде ине, валлагь, дун инаро мунги вачичӀого». Гьеле гьеб тарбиялде рачула нилъ, гьеле гьеб тарбиялде рачула нилъер лъимал, тӀоцебесеб къоялъ бахъин нилъеца тарбия кьолеб бугонани. Рагъизе гуроха. Гьеле гьеб тарбиялда рачула нилъеца гьединан тарбия лъималазе кьолеб бугонани ахиралда. Гьаниб цо нижерго ккараб бицила, нижерго росулъ букӀараб. Цо боголил какги бан, цинги щола мадрасалъ цере. ГьитӀинав вас вукӀана гъов. Цо кӀиго-лъабго вас вачӀана мадрасалъ цере, гӀисинал лъимал. Гьаниб цо кӀудияв чияс абуна гъоза, цо чипсалила жойилан цо жаги кколоккунха. КӀудияв 45-50 сон бугев кӀудияв чияс абуна гъоза. Яли гьаб кватӀараб заманги бугила, нилъер рокъорали нуж кире унев вугин абуна гъоза. Ниж инсуца риччан вугин абуна гъоза. ГӀисинал лъимал рукӀана. Цо букӀунте, цо анкьго цо букӀунтелха. Инсуца риччан вугила. Эмен щиб букӀуна гьаб 12, 11 тӀубалел заманги буго, рокъоре а гьаниб нужеца гьабизе жоги гьечӀо, рокъоре айин абула гъоза. Жали инсуца риччан вугин чӀолол. Эменги мунги кӀиго наказ гьавизе къваран вугин цо гьадин, цо махсар гьабуна гьадин абула гъос. Гъов васас абула, дийго интерес ккун букӀун гъоб. Цинги бетӀер къотӀила гьабсагӀат. Гьале гьав жо абула. Гъоб буго нилъеца гъола жаниб лъолеб тарбия, тарбия гьечӀолъи. ТӀубараб къоялъ эменги жиндирго хӀалтӀи биччалда вуго. Цинги я лъималазе нилъедаса тарбия гуро, я чӀужуялъе гуро нилъер тарбия, чӀужуялда малъулеб гуро нилъеца, гьадин гьабе, гьадин гьабе, гьаб бегьуларо, гьаб малъейин абун, гъол ахиралда гъозул щиб лъугьун цинги. Гьеле гьединаб жо буго лъималазул, ХӀасаницаги бицана. Цинги гьел мадрасалде рачӀиялдалъун гьеле гьеб тарбия кьолаха, гьеле гьеб тарбия щолаха мадрасалъ. Аллагьас нижее киназего тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ХӀурматияб, хирияб КӀикӀуниб росдал жамагӀат, Аллагьас баракат лъеги. Гьаб нилъее гьабураб хӀурматги Аллагьас нужее азар-азариде бахизе гьабеги. МутагӀилзабиги цӀикӀкӀайги, цинги росу ккурал, рукъ ккурал, диналъул бутӀа ккурал Аллагьас наслабиги кьеги, ругезеги цинги гӀелму малъизе, гӀелмуялда нахъчӀезе нужее тавфикъ кьеги. Жакъа цинги нужер росулъ вугев имам вуго, нилъер 20 сон цеве нилъер мугӀалимлъун вукӀарав, бокьараб бакӀалда цинги ракӀ-ракӀалъ ракӀги бахъун бокьараб жо гьабулев, нилъее къо ккараб къоялъ бищунго нилъее ратарал гӀадамал руго гьал. Жакъа нилъеда шукру гьабизе лъай, гьел гьеб шукруялъул магӀнаялда абулеб жо буго, жакъа, алхӀамдулиллагь, гьадинал мугӀалимзабазда цере цӀализеги щварал, гьез малъараб жо цо дагьабго босизеги лъарал, дагьаб цӀикӀкӀун босизе ресги букӀарал, амма пикру гьечӀого хутӀиялъ дагьабго нахъеги ккарал. Гьелцинги васият буго жакъа нилъер мутагӀилзабазде, нилъецинги хӀифзабулел мутагӀилзабазде. Жакъа ругел мугӀалимзаби руго нилъедасан анцӀго нухалъ кӀварги кьолел, бичӀчӀиги бугел, гьезул цинги кинабниги магӀна букӀа, гьезул гӀамал букӀа, гьезул гьабулебщинаб жоялда хадурги чӀун гьедин цӀалдезарулел. Нилъерго лъималазе кӀвар кьезе рес гьечӀел улбулги, мадрасада ругел мутагӀилзаби къоялъ гьезда хадурги чӀун цӀалдезеги гьарулел. Цинги Аллагьас киназего тавфикъ гьабеги, цӀалулелщинал мутагӀилзабазда хадур эбел-инсул кӀвар букӀин, гьеб нужер кӀваралда рекъараб Аллагьасулги гӀавнуги букӀулеб квербакъи. Гьеб квербакъиялъе цинги нужецаги кӀвар гьабе, мугӀалимзабазе кӀвар гьабизе Аллагьас гъосиеги кьолеб тавфикъ, нужецаги цинги хӀаракат бахъе лъимал рукӀизе Аллагь лъалеллъун, цинги нилъерго умумузул адаб гьабулеллъун рахъи буголъун нилъер мурад, тӀокӀаб мурад гьечӀелъул, кӀудияб цӀарги къиматги хъулухъ букӀин мурад гьечӀо, вугеб бакӀалда жинца жиндир берцинлъиги, жиндирго хирияв аварагасул сират, суннат цӀунарав, къаматӀарав, гьедин цинги къимат кьолел гӀадамалдасан Аллагьас нуж киналниги гьареги, гьаб гьабураб хӀурматалъул цинги аза-азарде бахизе гьабеги, гьабулебщиналъе тавфикъги кьеги, нилъерги цинги кидаго нуж дугӀаялда рехсолебги, цинги нужее дугӀа гьабулел кидаго нилъги рукӀулел. والحمد لله رب العالمين. Гьанже баркала, Аллагь разилъаги. Гьанже киналго лъимал мадрасалде Хъармухъча хвезе. Цинги жамагӀаталъе баркала, цинги цӀикӀкӀарал цӀанир речӀчӀизе рокъой инкелаха. Аллагь разилъаги, зиярат къабул гьабеги. Цо дугӀа мулъи гури. Гъази МухӀаммад, дуца гьабе цо. Амин. Аллагьумма амин.